Kerido ko-siudadanonan, felis anochi. Asina un otro aña a pasa i nos ta pará na komienso di un aña nobo, 2018. Na promé lugá, un danki di kurason na boso kada un, kada siudadano, grandi i chikí, mayor, empresario, lidernan di inisiativanan partikular, privá i boluntario pa aportá dia den dia afó inkansablemente na nos pais. Kambio di aña semper ta un momento di refleho i alabes di aspirashon nobo, den nos bida personal pero tambe den e konteksto den kua nos ta biba den. E desaroyo di e pais kaminda nos tin e plaser di por biba i yama nos kas i kon nos por kontribuí pa hasi nos lugá esun mas dushi pa biba na mundu. E momentonan di refleho aki ta momentonan di wak bèk riba e momentonan inolvidabel i spesial den kompania di famia, amigunan, sernan kerí, e pasonan ku nos a tuma den nos desaroyo personal ku a hiba nos mas serka di nos metanan, e resultadonan lográ, fruta kosechá ku sodó di nos frenta i dedikashon inkansabel, sea ta den banki di skol òf riba flur di trabou. Sin lubidá tambe e momentonan kaminda nos por nèt kai chikí, e retonan ku nos a enfrentá i e lèsnan ku nos a siña for di esaki. Pasobra e momentonan aki tambe ta forma parti di bida i trayektoria di nos kada un. For di refleho ta nase aspirashon, ora kada un di nos wak dilanti ku energia i resolushon pa traha ku un dedikashon renobá na kontinuashon di metanan ya determiná òf na soñonan i metanan nobo. Asina, nos komo gobièrnu tambe ta para ketu na e loke nos por a logra i hasi huntu e aña ku a pasa, loke nos no a logra ainda, pero loke nos ke i ta bai logra den e aña binidero. E gobièrnu ku mi tin e onor di presidí a kuminsá shete luna pasá ku dedikashon pa atendé ku e retonan ku nos pais ta enkontrá. Pero mas importante ainda, pa gara e oportunidatnan ku ta eksistí i krea mas oportunidat pa hiba nos pais den e direkshon di progreso. No ta deskonosí ku nos pais ta enfrentá desafionan grandi. Nos tin un situashon finansiero frágil, nos ekonomia no a mustra kresementu ya pa basta aña i no ta produsí e kuponan di trabou deseá. Komo resultado ku nos no a logra krea rápidamente e adolanto sosial-ekonómiko ku ta vital pa esnunan mas débil den nos komunidat. E reportahe di derechi di mucha resien ta indiká e trabou ku nos tin pa drecha sirkunstansianan ku nos muchanan ta biba den. Lamentablemente, den 2017 tambe nos a keda testiguá ku kosnan a bai mas atras den nos pais bisiña, kual sigur tabatin un impakto grandi riba algun sektor ekonómiko di suma importansha pa nos isla. Banda di esei, ainda nos ta en búskeda di un partner stratégiko ku tin e kapasidat pa modernisá nos refineria den estado ku e ta aden. Pero, loke mi no ke hasi awe ta deklamá un lista di reto ku nos tur ya ta na altura di dje. Si bo enfoká riba retonan so, bo no ta mira e oportunidatnan. Si bo ke enfoká riba skarsedat, bo no ta apresiá abundansia. Si bo enfoká riba imposibilidat, e posibilidatnan ta bai pèrdí. Nos enfoke pues ta keda riba e potensial enorme ku Kòrsou nos ta bai realisá pa bienestar di un i tur riba nos isla. Esaki ta nos aspirashon pa 2018, pa traha ku determinashon pa kristalisá e potensial aki riba diferente tereno. Nos ta traha pa realisá e potensial di Kòrsou den sektor turístiko. Nos isla ku su solo i laman, naturalesa komo un wellness destination i ku su ambiente úniko pa un destinashon ku eventonan magnífiko. Nos lo traha pa rebibá e potensial di agrikultura ku ta inkluí peska i krio di bestia. Kaminda nos ta produsí mas di nos propio kuminda i asina aportá na un futuro mas duradero. Nos ta mira tremendo potensial i lo traha pa sigui engrandesé e aktividatnan portuario, nos hafnan. Awor aki tin un vishon aprobá pa desaroyá haf na Bullenbaai. Mi persona i tres otro minister ta bini huntu kada 2 siman pa traha riba nos potensial ekonómiko. Komo resultado ku awor nos tin un plan di invershon pa 2018 dirigí riba áreanan turístiko, logístiko, sentro di siudat, komersio i bibienda, Kas pa Pueblo. Paso nos ta mira e potensial pa na un manera duradero halsa kalidat di bida di famianan den bario. Nos tin un programa ku nos aserkamentu multidimenshonal ku nos ta ehekutá komo gobièrnu, diferente ministerio huntu ku bario. Asina aki nos por kuminsá kibra e sírkulo di pobresa tambe. Pa desaroyá e potensial di nos hendenan, nos lo sigui fiha atenshon riba enseñansa. Den 2018, Diálogo Nashonal di Enseñansa ta sigui pa por yega na un manera inklusivo na desishonnan konkreto ku mester tuma pa e generashonnan ku ta bini. Nos yunan ta prepará ku e konosementu, kompetenshanan i pensamentu inovativo pa ta eksitoso den e siglo 21. Potensial so no ta sufisiente. Potensial riba su mes no ta duna resultado. Speransa so no ta trese kambio. Nos mester i lo tuma akshon. Speransa ku akshon ta determinashon. Potensial i determinashon ta base pa éksito den 2018. Determinashon ta bira e yabi riba kaminda pa logra nos vishon i nos mishon. Den nos mishon e próksimo añanan ta pa stimulá inklushon, partisipashon aktivo, desaroyo di hende i desaroyo duradero di nos pais. Si nos hasi esaki huntu, nos por logra nos vishon, esta un komunidat fuerte, un pais próspero ku un futuro duradero. Den 2007, mi a mira na vários okashon kon nos a bini huntu komo komunidat. Nos a bini huntu durante elekshon pa ehersé nos derecho di voto. Un periodo intensivo, pero ni maske kon grandi nos diferensianan, nos ta balorá i respetá nos demokrasia. Echo ta ku años di instabilidat polítiko tambe a hiba nos na e situashon prekario ku nos ta den. Nos a bini huntu tambe pa duna nos rumannan na Isla Riba, prinsipalmente Sint Maarten, un man den oranan di nesesidat, ora nos tur por a mira kon e orkan Irma a laga un destrukshon devastador atras riba nos isla bisiña den Reino. Habitantenan a bini huntu ora di selebrá nos bandera i ta un plaser pa mira bisiñanan ta uni forsa den bario pa selebrá nos herensha sosiokultural, kumbibí ku otro i pasa un ratu ameno ku otro. I semper, semper mas ku klaro, nos a bini huntu ora nos atletanan ta saka nos kara i logra viktoria den eksterior. Nos atletanan no solamente den beisbòl òf futbòl, pero tambe den natashon, tènis, arte marsial, bodybuilding, ta ehèmpel bibu di kiko ke men traha ku disiplina pa logra bo potensial. Pero meskos ku nos atletanan ku ta logra éksito riba tur tereno, nos mester prepará, avansá i hasi sakrifisionan nesesario pa kolaborá pa mehorá nos posishon kompetitivo komo nashon pa benefisio di nos hendenan. Nos ta logra kambionan deseá ora nos kolaborá ku éksito pa logra metanan kolektivo. Por ta no na tur ora nos gruponan den komunidat, gobièrnu, lidernan polítiko ta riba e mesun liña i no ta tur ora kosnan ta kana manera nos ke i na momentonan ku nos ke. Pero, nos no mester laga kontratiempo hiba nos mas leu for di otro en bes di mas serka di otro pa nos por yega na solushonnan ku ta sirbi e meta komun. Na ingles nan ta bisa, The whole is greater than the sum of its parts. E total ta mas grandi ku e sòm di e partinan individual. Kada persona su kontribushon na desaroyo di nos pais ta sumamente balioso. Ta kada ken su aporte personal lo determiná nos logronan. Ta nos kada un su ideanan, kreatividat, kurashi, bondat pa ku próhimo lo determiná futuro di nos pais i e komunidat ku nos ta biba den. Ta nos kada un su inisiativa, sea riba tereno di hubentut, salubridat òf empresarial, lo trese energia positivo i e kambio deseá. Ta na nos pa kere den e potensial i e fortalesa di e pais aki i ku optimismo sigui lucha pa logra su adelanto. Konta ku nos komo gobièrnu, humildemente. semper lo bini na mesa. Nos lo keda skucha, analisá, evaluá, asumí nos responsabilidat i tuma desishon balansá ku bienestar general na pechu i konforme reglanan i leinan stipulá. Na ingles tambe nan ta bisa, What we do today can improve all of our tomorrows. Loke nos hasi awe por drecha tur mañan. Laga kada akshon den aña 2018 for di awe ta un refleho di e mañan ku abo ke krea pa Kòrsou. Nos ta konta ku bo sosten, éksito di e pais aki ta danki na abo i nos lo sigui traha ku firme determinashon pa abo ku Bon tardi, bon tardi na tur medionan di komunikashon, miembronan di prensa. Awe tardi intenshon di e rueda di prensa akinan no tabata direktamente riba e invitashon, pero mi ta kere ta na su lugá tòg komo Minister di Hustisia mi duna un bista di e situashon manera e ta awor aki i tambe permití kuerpo polisial di por duna un indikashon kiko nan ta hasiendo. Pa mi bai patras. Ta asina ku manera boso sa pues ta tin wèlganan ku a kuminsá.